Hnub no peb cov niam txiv tub sawv daws tuaj mus ua si, tuaj mus pem teb no na. Peb coob tas tas. Me me, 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 koj tuaj dab tsi os? Koj tuaj dab tsi os? Tuaj txog tej hav dej no mas zoo cas ntses leev tshaj plaws na, tuaj txhom ntses leev na, zoo txhom ntses leev tshaj plaws. Malis, koj tuaj dab tsi? Malis, teb zoo tig xwb ntiag los no me hais koj. Es koj tuaj mus dab tsi os? Los, puas sab koj? Koj ne, tuaj mus dab tsi os Xas Lais? Los puas sab koj? Lom zem tas tas na, coob tshaj plaws, lom zem tiag tiag. Cas tsis yuav nab kob tuaj thiaj tau kuab na. Kho siab tiag tiag lauj, tuaj txog tej teb no. Peb mas nyias tsom nyias lub xov tooj pawg lug xwb na, lom zem tiag tiag na. Npom ntim cas puas tau tsis haus na kwj deg. Ntsia, me nyuam yaus mas tuaj txog teb mas lom zem tas tas lawm. Kho siab tas tas lawm tej teb no na. Peb nyeem npuab xaib koj xav mas. Xaib yus xaim, koj yus xaim. Pais, pais rau khau pais. Ok. Tuaj roob hauv pes zoo nkauj tas lawm, kho siab tshaj plaws, tab sis hnub no pos pos huab tsis pom roob hav zoo nkauj na. Roob hav puag tim tej no mas zoo nkauj tas zog. Lub roob ntawm no yog roob es Tas Las Vas na. Pais qhov no ces yog pais rov rau sab laug kuv tsom ntawm no ces pais rau sab Nab Tes, mus rau sab Nab Yab na, txoj kev ntawd na. Ho rov raws los rau sab no, rov rau nram no raws lub roob no puag nram ces yog sab pais rov rau Phav Npwaj, es Xoom Hmoob Thaib los nyob uas yuav rov qab mus tshwm rau sab Moos Kauj Paj Xas na. Lub caij no hlawv teb tag na, teb tsis kub li na, fab tiag. Tab sis mas hlawv tag los tseem tsis kub thiab, ntxhov li ntxhov xwb. Xyov tuaj txhem cov teb no mas xyov yuav zoo li cas li lauj. Kho siab heev li. Xyoo no hlawv teb tsis kub li na. Teb mas ntxhov hnyo no xwb, xyov yuav cas ua, ntshe yuav kho siab heev li lauj. Nyob rau peb sab teb chaws no ces ua liaj ua teb nkaus xwb, kho siab tiag tiag li. Leej twg puas tseem ua liaj ua teb yam li no? Lub neej ua teb li no kho siab zim xwb, xyov yuav ua cas li os. Lub no yog peb lub neej Hmoob tiag tiag, yog lub neej ua liaj ua teb. Kho siab tshaj plaws li os. No ntxeev plaws pab sab nraud na. Ntau kawg rau pab sab nraud lawm na. Ua tau kho siab tshaj plaws li os. Kho siab tiag. Tseem es ua tsev teb no tsuas nruab coj los vov xwb na. Tab sis mas teb tsis tau txhem, hlawv tag tsis tau txhem twb fab fab li no lawm. Tseem ua tsev teb tsis tau tiav thiab. Kho siab tiag. Pom tej nroj no fab hnyo li no xwb, xyov yuav yog thaum twg thiaj mam li ua tag. No na, ua tsev teb no mas pom li no mas kho siab tiag tiag. Ib xyoos puag ncig rov qab los txog los, rov qab los ua teb no, kho siab tshaj plaws li os. Cov pem no na, yeej hlawv tag tab sis mas tsis kub li na, ho nroj los fab hnyo li no xwb, xyov yuav cas ceeb laj ua tiav tag li na. Teb mas fab tiag tiag lauj. Pom no ces xav tsa suab hais kwv txhiaj, xav tsa suab quaj, kho siab dhau. Lawv nej cov mus nyob deb deb, nej pom peb tej liaj teb zoo no xwb, nej puas kho siab thiab puas pab peb tu siab ntawm peb lub neej Hmoob os? Cas tias no yus yug los poob qab ces yus yuav ua liaj ua teb, yuav tej niag teb ntxhov hnyo fab hnyo li no xwb, thaum twg yus lub neej mam li vam meej nrog luag tej li os? Fab tiag tiag li lawm lauj. Nej tej teb chaws puas fab yam peb teb chaws no?